Maqkuv, yawhuiq 16. Jawrnan dzeur ngae, Maqlir Maqgaqdaqlar, Yaqkov-euq aqma Maqlir hawr-eu Saqloqmeq aqha smr ghaq, Yeqsur-euq ghawrmawr-anr shaevdav naeq-ir-eu gharduq, tsir yawsaw ghawqmya jeq zeur-euq mae. Tiqjaw lafkhoer ardanq bae ngae nan, uqshawq yawnaf-aer nanrma maqdov lar minav-aer, lmqbymr-anr aqyawfmaf irluf-eu mae. Lmqbymr-euq maeqkhaeq-anr ngawqtsoeq taq-euq khaqlo khoersiq, aqduimaf-anr aqsurghaq ngawqdzae naeqlaf nmr laer ja ja-aer ir-eu mae. Aerkhawf, aqyawfmaf hawghae lef ngae, huiqdui dui-eu khaqlo khoersiq ngawqdzae taq-eu gar yamawr-euq mae. Khoernar, aqyawfmaf lmqbymr lafkhoer urler ngae, maeqtsoeq pyur deuqni dm taq-euq khaqdzerzaq zaqguq tiq ghaq, armar pyawq-anr nuirluf gar yamawr-awr, tsawqguv ir-euq mae. Zaqguq khoerghaq aqyawfmaf-anr aer-eu, Taqguv. Lafyaq khoertav bi tafsaef-euq Naqzaqlaer tsawrhaq Yeqsur-anr nawmaf hawle-eu mae laer ngar siqnya ma. Aqyawf heugar maqpar jawr mae. Miqyaer nae aqyawf-anr bi ghofdaef lar ghaq-euq mae. Hawsher. Aqyawf-anr heugar baftaq-awr bijav-eu mae tawr. Aqyawf-euq zaqlanr deuq hawr-eu Beqtuvluv jawrgar ir-awr, aqyawf nawmaf-euq maeqhu Gaqliqlaer mirkhanq-anr irdzeur-euq mae. Aqyawf nawmaf-anr aertaq-euq lof-aer, aqyawf-anr khoergar yamawr taef-a laer aernaeq ir-awq. Khoerngae, aqyawfmaf lmqbymr lafnyir dov ir-awr, caev coeq coeq khof ghae-euq mae. Aqyawfmaf zanqdui dui ler-awr yawdzuq dzuq-eu mae. Aqyawfmaf guv-eu mirnae, tiq ghaq-iq tiqjeq-iq maqaer ni ciqcurni jawr-euq mae. Tiqjaw lafkhoer ardanq bae ngae nan uqshawq yawnaf-aer Yeqsur shir-euq par ghofdaef lar ngae, aqyawf nae naef shif mawr taedov naeq-eu ghaq pyeuf-eu Maqlir Maqgaqdaqlar jawrgar jeqhuq dovle-euq mae. Yeqsur naeq-aer jawr-eu tsawrhaq deuq tsawrngoer ngoer ngoer-aer jawrgar, garkawv khoer Maqlir aergaq naeq ir-euq mae. Yeqsur yawdaef-aer jawrgar aqyawf yamawr-euq garkawv aqyawfmaf-anr dzawrnaeq ngae, aqyawfmaf maqjan-a. Aqyawfmaf lafkhoer nyiq ghaq meuq-anr nae pu paw irluf ngae, Yeqsur aqyawf-euq ghawrmawr bi beugar lar-euq lafkhoer aqyawfnyaf jawrgar dovle-euq mae. Aqyawfnyaf ghofler-awr nuideuq-anr dzawrmaeq-euq mae. Aerkhawf, aqyawfmaf maqjan-a. Arsaq saq-euq pov zaqlanr 11 ghaq hawq dzaqdzaq luf gar Yeqsur ghawrmawr bimawr le-euq mae. Aqyawfmaf maqjan ni nuima ghanr gar aqyawf daeq-euq mae. Aqjeq mirnae aernar, aqyawf ghofdaef lar-awr jawrgar yamawr-euq deuq nae dzawrnaeq-eu dawq-anr aqyawfmaf maqjan-a. Aqyawfmaf-anr aqyawf aernaeq-eu, Mirtsaq tanqkhawr heu doeni ir-awr, tsawrjeuq tsawrca dawqtawvluf-anr laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq maeq ir-awq. Jan-awr ircuf khar shawr-eu tsawrhaq deuq kakhof-eu jeq za taef-a. Maqjan-eu tsawrhaq deuq-aq, yarkhaq darnaeq gar yadaq taef-a. Jan-eu tsawrhaq deuq-aq, zanqler paq-aer ghae-eu jeq mrnya-eu baoq za taef-a. Ngaq-euq tsawrmyanr uqmov aqyawfmaf naef taedov taef-a. Maqgaq haw-euq dawq ghawqmya jeq aqyawfmaf ngaeqnya taef-a. Aqyawfmaf arlanr nyaef-eu maqkaq, dzardof dzaq-euq maqkaq, tiqjeq-iq maqghae-ar. Aqyawfmaf nar-eu tsawrhaq deuq khoertav aqlaf bafdav naeq ngae, nar-eu taqler taef-a. Sanqpaq Yeqsur aqyawfmaf-anr dawq ngaeqcawq ghaq ngae, aqyawf-anr mq khoertav sheuqkhof davlef-awr, Miqyaer-euq armar paw nuir-euq mae. Zaqlanr deuq yawqpaw navluf ir-awr dawqmaeq maeq ir-euq mae. Sanqpaq Yeqsur aqyawfmaf naeq-aer gar mr-awr, aqyawfmaf dawqmaeq maeq-eu aqdir aqmar tsaq-eu garkawv zanqler paq-aer ghae-eu jeq mrmaeq-awr bisiq bimawr duq-eu mae. Zaqmiqzaq khoer smr ghaq Beqtuvluv hawr-eu aqyawf-euq cawqdeuq jawrgar ir-awr, aqyawfmaf-anr kharaer naeq-eu jeq dawqtawvluf yawnymr nymr-aer dzawrpov naeq-eu mae. Khoernar, mqmaq maqbyav zarzir kakhof-eu jeq-anr taf-eu daefluf-eu muiq-eu shawr-eu dawqkawq khoer nanrma dovkhaeq gakhaeq doeni bi gaq keuv ir-eu gharduq, zaqlanr deuq-anr Yeqsur khaerghae-euq mae.